Mi ke trese un fenomeno dilanti ku ta mundialmente ta pasando, e parti di salud mental, e difikultat ku tin ku salud mental. Si nos mira na Merka kiko tur ta pasando na skolnan, hospitalnan, nos por mira ku ta algu hopi grave i ku tin di aber ku e parti di salud mental. Si nos mira na Aruba, e parti aki tambe nos por mira den medionan di komunikashon. Diario of hopi biaha kasi tur siman ku kona ta pasa tambe. P'esei ta importante pa nos pone atenshon riba e parti aki, mi ta bisa di mucha te na hende grandi. E situashon aki ta bini tambe di parti tempu di covid, ya ku nos ora di komienso di e pandemia ku nos por mira e efektonan aki den e salud mental di hopi persona ku a keda na kas será, i e kambio drástiko ku a tuma lugá. Aña pasá nos por a mira ku ku e formador a sinta ku vários stakeholders i ku por a papia mira kiko ta e problemanan mas aktual i ku mester traha riba dje. Gobièrnu a tene kuenta a bin riba e situashon di e parti di salud mental ku ta hopi importante, e parti di e lista di espera ku ta hopi largu i ku mester atendé mesora. Gobièrnu di Aruba, mi por menshoná Minister President, a tuma kontakt ku bra, a aserká nan pa asina mira kiko por hasi den e situashon di krísis aki tambe ku ta trata e salud mental di nos hendenan na Aruba. Di biaha a sinta un tim kompleto a sinta ku ku AZV i tambe Respaldo pa mira kon por hasi pa mehorá e situashon aki. Mester a mira tambe kuantu kaso nan tin ora ta papia di un krísis. E a bai asina bon e kombersashonnan unda ku a nota ku realmente mester ègt mira ta kua ta e kasonan. Tambe a pone na e parti di e huisartsennan pa mira kiko kuantu kuantu hende mester wòrdu tratá i a konkluí ongeveer un 380 persona aña pasá ku di aña pasá te na yanüari e aña aki ku a wòrdu a wòrdu mirá ku ta riba e lista di espera. Aktualmente nos por bisa ku di mas o ménos 280 persona ku ta riba lista di espera. Nos por mira tambe ku e la bai bon, si nos mira 100 kaso ménos, pero ainda nos tin un lista di espera i ku mester traha riba dje. P'esei tambe AZV a aloká fondonan, mi por bisa e suma tambe ku ta 450.000 florin pa asina por traha riba e parti aki, pa kiko por aloká pa asina e wachtlijst por baha. Pasobra nos tur sa ku e parti salud mental ta unu hopi importante pa nos komunidat. Esaki tambe a pone ku AZV dor di aloká e fondo aki awokinanan na SPD por tin un psikoloog den kas, nan por tuma un trahadó soshal, un verpleegkundige i tambe e parti atministrativo pa asina yuda ku e kasonan. Si mi por bisa, e no ta e proyekto aki no ta solamente lo bai baha òf òf kaba ku eigenlijk kaba e lista di espera, pero tambe lo mira ki kuido lo mester wòrdu brindá na e personanan di awor padilanti. Mira e nesesidat tambe ku nan tini. Por ehèmpel, di ki edat, muchanan di ki edat nos ta trata kuné, òf hende grandinan di ki edat. Ki tipo di kuido? Tur esakinan nos lo haña un mihó bista. E proyekto aki lo dura ongeveer un aña i e por bai asta na te final di aña 2023. Esaki sigur mi ta hopi kontentu ku mi ta hopi sigur ku lo bai hopi bon pasobra tur e preokupashon mi ta bisa si abo ta mirando awokinanan i den bo famia, den bo bo konosínan òf abo mes ku tin e difikultat aki ta pasando difísil ku bo problema di salud mental, bo por tin e speransa ku bo lo haya ayudo sigur i ku no tin un lista di espera mas. Pasobra ta importante pa menshoná tambe ku si bo pidi, yama pidi un ayudo den urgensia, si e ta dura mas ku 2 siman, ya kaba bo ta bai riba lista di espera, pasobra. Ku e difikultat ku salú mental no ta kos di hasi wega kuné. Pa terminá, mi ke gradisí e kolaborashon di tur instansia na departamentonan. Anto, AZV ku a koloká e fondo pa asina por brinda e asina un gran ayudo pa nos komunidat, pa asina duna trankilidat i pa evitá ku algu por pasa gravemente, pa asina ku por influensiá e famia òf e komunidat kompleto. Pasobra esaki ta trese un impakto hopi fuerte kuné. I mi na mi gratitut tambe, mi ke gradisí AZV i BRA tambe, ku ta tuma parti di atministrativo i e ministerionan, pasobra mas ku e ministerio ta involukrá den e proyekto aki, mi ke gradisí kada un persona i mi ke enkurashá komunidat kompleto pa kualke inkietut ku salú mental, tuma kontakto, no duda i no tin bèrgwensa, djis yama i bai na dòkter di kas i pidi ayudo.